Einu sinni var babuska og henni langaði svo mikið í barn. Hún hoppaði og hún fann að það var barn í maganum. Byrðu. Svo hún barnið. Hún hoppaði gleði og að eiga barn. En það var ekki annað barn. Og hún hoppaði gleði að mammu. En hún var með barn í maganum. Barnið. Og hinn að koma til smartin. Hún hoppaði að gleði að tvö börn. Hún hoppaði að gleða eiga mömmu og litla mömmu. Og hún hoppaði að gleða eiga ömmu og mömmu. Hún hoppaði, hoppaði, hoppaði. Hún fann að lítið barn í maganum. Hérna það. Standandi. Það laga þetta. Ok, svo hann svo glöð að hún og hann hoppaði að kliða ég var þrjú börn og hún hoppaði að kliði að ég var lítið barn og mömmu. Hún hoppaði að ég var mömmu og ömmu. Hún hoppaði að ég var mömmu, ömmu og langömmu. Og hún hoppaði og hoppaði og hoppaði að kliði og svo þannig að það var lítið barni. Vó, næst mista, sko. Næst kemur sko minsta. Þetta fyrir ekki, ja. Ha? Það kemur, næst kemur sko minsta. Jálfur. Hún hoppaði að gleði að eiga. Hún hoppaði að gleði að eiga fjögur börn. Hún hoppaði að eiga ömmu og þrjú börn. Hún hoppaði að gleði að eiga tvö börn og mömmu og ömmu. Hún hoppaði að gleði að eiga mömmu, ömmu og langömmu. Hún hoppaði að gleði að eiga mömmu og hún hoppaði að gleði að eiga mömmu, ömmu, langömmu og langlangömmu. Og hún hoppaði og hoppaði og hoppaði að gleði. Hún fann að hafa lítið barn í maganum og þetta er minnsta babuska. Svo stuð þetta, þetta er minnsta babuska. Hún hoppaði að gleði að eiga fimm börn. Hún hoppaði að gleði að eiga mömmu og tíu börn. Hún hoppaði að gleði að eiga mömmu og ömmu og þrjú börn. Hún hoppaði að gleði að eiga tvö börn og mömmu, ömmu og langömmu. Hún hoppaði að gleði að eiga lítið barn. Og ömmu, nei, mömmu, ömmu, langömmu og langlangömmu. Og hún hoppaði að gleði að eiga stig. Og stig, mömmu, ömmu, langömmu, langömmu og langlangömmu. Hún hoppaði að gleði að eiga mömmu, ömmu, langömmu og langlangömmu. Og lang
fór allar þessar og lifandi næstu í daginn. Hún dó, þær dóu allar inn í mann. Hún fór nú að kildi sig bara. Þeir fór að kildu sig allar inn í magan. Þessi kem að dó datt. Svo önlega, venni. Núna. Hanna, hvað er þetta svona?